aga räägime kaalulangetusest. Et ma ei tea, kas sa tead, aga alates 1980. aastast on ülekaaluliste hulk Euroopas enam kui kolmekordistunud. See on päris julm pilt tegelikult, isegi kui minna kooli näiteks, siis koolimajas ka see vaatepilt siin Eestis ei ole üldse enam nii kena minu mõelest. Et võiks olla kõvasti parem, et eestlased on küll näevad võrreldes, ma ei tea, ameeriklastega oluliselt paremad välja, kuid siiski hakkab see asi vaikselt ka siia jõudma, see ei ole nii tore minu mõelest. Ehk siis kaalulangetus, tööstus, kui selline seal liiguvad tohutud rahad, et ja kui võttes arvesse, et 2/3 brittidest näiteks enamik oma elust dieedil, siis see tähendab seda, et nad tahavad ka soetada endale vastavalt tooteid, mis siis toetaks seda neid sellel teekonnal. Ehk siis on mõtet toota igasuguseid tooteid ja eriti mõtet seda teha nii pidi, et inimesed tahaksid neid uuesti ja uuesti osta. Ehk siis nad korra näevad, et see toimib, aga kuna see kaal tuleb tavaliselt reeglina kolinal tagasi, siis et nad tahaksid seda sama asja uuesti osta. Et tegelikult on siis enamus kaalulangetustooteid nagu sellel põhimõttel üles ehitatud. Nii et see probleem ongi, et valdav enamus dieedipidajatest siis saavad oma kaalu järgmise 2 aasta jooksul tagasi, sest nad järgivad vanu meetodeid ja saavad samasugused tulemusi uuesti ja uuesti. Eks siis järgitakse ainult seda, et on lihtne kalorid sisse välja meetod, et söön ja kulutan. Tegeletakse toidukordade asendamisega, mis on samas nagu lahe lahendus, aga väga paljudele see ikkagi ei sobi ja ei meeldi ja ei ole harjumuspärane. Või siis minnakse lausa liiga radikaalseks oma dieetidega, et ma ei tea, süüakse ainult juurikaid või teaks ainult banaanidieeti või ainult keefiridieeti või süüakse üldse ainult, ma ei tea, 200 või 500 kalorit päevas, et see ilmselgelt on ju liiga vähe. Eks siis enamus kaalulangetustooted ei saavuta pikaajalisi tulemusi, sellepärast, et nad ei tea, et on muid komponente või muid faktorid, mis seda kaalu asja nagu veel väga tugevalt mõjutavad. Nii et äkki on siiski võimalik saada pikaajalisi tulemusi kuidagigi pidi. Ja võib-olla on aeg muutuseks ka sul endal näiteks, et äkki on veel mõni viimane kilo, mis ei taha kuidagi ära minna, siis olen ka ise selle läbi teinud ja töötab väga hästi. Ka siis, kui ei ole kaotada 10 kilosid, vaid ainult mõni üksik. Ehk siis see tavaliselt on hea testida selliseid tooteid just nendel inimestel, kelle ei ole palju kaotada, sest et seda efektiivsem peab olema see toode, mis suudab siis tekitada tulemusi seal, kus on nagu juba keerulisem see olukord. Nii et DNA 24 erinevuse on siis mis asi? Miks ta erineb ja kuidas sellega saavutatakse pikaajalisi tulemusi? Ta vähendab vajadus suhkru järele, vähendab söögisu, ta viib hormoonid tagasi tasakaalu, mis on just see võtme sõnaks selle toote puhul, sest et need juurikad või nii-öelda need taimed, pigem siis ekstraktid, mis on seal tootes sees, on tõesti kokku timmitud, siis niimoodi, et see timmiks paika meie organismis paigast ära läinud hormoonid ja paigast on ära läinud just nimelt vale elustiili tõttu ja ülekaalulisest tõttu ja vale toitumise ja kõige sellepärast, et need on vaja saada tagasi. Et see, kui me kaloraasi vähendame, saame kaalu maha, siis see lahendab ainult hetkel, me saame kilod maha, aga see tuleb tagasi, siis need hormoonid on ikka parlanksist väljas. Ergutab ka ainevahetust, annab tervislikuma seedimise ja ei mingit järsku dieeti toitud asendamist või pattud üles lugemisi ja on parem uni, et paljud on väga palju vaeva, aga kuna on stress või ei maga öösiti välja, siis ikkagi kaal ei lähe alla. Ja kõik erinevad kehatüübid saavad tulemusi, et ei ole, nagu ma ütlesin, et see ei ole ainult tugevas ülekaalus inimestele, vaid ka nendele, kes näiteks tahavad just nimelt ainult oma rasvaprotsenti kuidagi langetada, et muidu on oma kehaga rahul. Siin on siis ka testrühma tulemuse 28 päeva keskmine kaalu kaotus siis meestel ja naistel, nii et kokku oli see keskmine 5,8 kilo. Mis on ju väga hea tulemus minu mõelest ja keskmine sentimeetri kadu siis 27,6 sentimeetrit, nii et vägagi võimas. Ja kui sa ka alustad kaalulangetust, ma siiralt soovitan sul mitte ainult ennast kaaluda, vaid kindlasti siis ka mõõta siis sentimeetreid nii käsivarrel, säärtel, kõik
keskkoht loomulikult, puusad, kõik sellised kohad, et raudselt mõõtke, te näete ise, kuidas sentimeetrid hakkab minema, kui võibolla kilosid läks ainult üks või kaks alles. Et on väga lahe tunne keskkohast 15 senti näiteks kaotada, see on ikka ja see läheb väga kiiresti just nimelt tänu sellele, et need tilgad aitavad sul oma isut saada kontrolli alla, sa õpid teistpidi toituma ja kui sa samamoodi ka jätkad, siis sa ju harjutki sellise eluviisiga ära. Ehk siis see on väga lahe kogemus, ma siiralt soovitan. Ja tegelikult ennem kui me läheme selle äri poole poole, siis ma laseks tegelikult siia liinile hea meelega näiteks Nilsi, kes just nimelt meeste rahva, sest et tavaliselt kaalu asjadest räägitakse selles nagu mõttega, et noh, naised on aega alla võtta, et tegelikult on ju, me tahaks, et mehed oleks kõik ilusad kõrval, et kui mehed tahavad endale ilusad modelle kõrvale, siis noh, arvake ära, kas me ei taha või, tahame ikka. Nii et ja kui palju on just Eestis neid mehi, kes ignoreerivad või sest ei räägita, et õllekõht just kui normaalsus, siis ju tegelikult ei ole ja kõik me teame täna, et see ei ole ka kuskilt otsast tervislik. Et vabalt võiksime pöörduda ka meeste poole ja see on siis põhjus, miks ma tahaks väga lasta ka Nilsi siia letti rääkima, kuidas oli tema kogemus. Ma nüüd ta kohe unmute'in ja näitan tema kus ta kaamera on ka, äkki oleks teda näha. Tere, Nils! Tšau! Tšau! On mind kuulda? On! Okei. Ma ise olen selles mõttes elupäevad siukene nagu aktiivne ja sportlik ja muud asjad olnud. Ja viimased mingisugune 8 aastat ma olen kuidagi üritanud niimoodi tervislikult toituda ja siis mingi hetk avastasin igasuguseid muid tarkusi. Ja ma sain, tegelikult sain natukene väikse šoki, sain 2014 jaanuaris. Et kuna mul töö juures Afganistanis britid kõik rääkisid, et tohutult on, nemad käivad tervisekontrolli sinna tänna. Ja ma ütlesin, et minu elupäevad kaitseväes, et ma ei tea üldse, mis mu tervisega toimub. Ja ma läksin Tartusse meeste kliinikus, lasin endale mingisugune 3 soti eest teste teha. Ja seega hõlmas kaaluvärki, see hõlmas igasuguseid neid hormoontasakaale ja kõiki värki. Ja siis mulle see peaarst ütleb seal, et näed, et sa kaalud 87,5. Aga sa võiksid kaaluda 80 selleks, et sa oleks nagu terve ja et sul oleks hea olla. Ja siis ta mulle seletas, et lihtsalt see, mis on ühiskonna silmis normaalseks peetav ülekaal tegelikult, päris kindlasti seda nagu ei ole keha jaoks. Ja et nagu füüsilise keha jaoks. Ja siis ma sain nagu panniga näkku, et ma tegelikult olin nagu kogu aeg nagu spordipoiss ja sike turske ja niimoodi. Ja siis ma hakkasin nagu tõesti mõtlema, et mis värk sellega siis on. Ja siis minust sai, ütleme siis mõnes mõttes see sama statistika, millest Liisa rääkis. Et ma hakkasin kasutama ühte toidukorra asendajat. Ma sain kohe põmm ilusti 80 peale mingisuguse poole aastaga. Ja see kestis senikaua, kuni ma seda sain. Võibolla mingisugune 1,5 aastat või niimoodi. Ja selleks aastaks siis... Jah, selleks aasta vahetuseks, mis seda ära oli, olin ma korjanud tagasi endale peale selle eelmise toote lõppemist, 86,5 olin jälle, et palju õnne. Ja siis oligi see, et see andis ka enesetundes muidugi tunda, et ma olin juba korraks maitse kätte saanud, et mis tähendab, et kui sa oled nii palju kergem, kui on nii palju hea on olla, on ju energiat on rohkem. Ja siis ma otsustasin ka need tilgad ära katsetada. Ja tilga katsetamine läks niiviisi, et ma tegin nii neid asja nagu tõeline mees, sest et ma ei kavatsenud mitte ühtegi grammi toitu kaaluda ja siis ma lasin Elen, meil on meie toitumismentor Elenil, lasin seletada, et nii, et meesterahvas ka aru saaks, et kuidas ma siis pean sööma. Siis ta mulle seletas, et näed selline taldrik, nii palju, käe järgi, silmaga rohelist, liha ja värki. Ja nii ma tegin, mitte ühtegi korda ma toitu ei kaalunud ja kuna see toode kui selline on nii mugavalt pakendatud, siis näiteks on ka kiire elutempo puhul, võtan selle pudeli, pipetil on mõõdikud peal,
Tallinna, keset Tallinna liiklust, ma teadsin, et ma saan poole tunni pärast sööma. Foori taga panin endale tilgad suhu, plärts ja ilusti oli mul kolme nädalaga, tegelikult olin jälle 80 peal. Täna on sellest möödunud nii palju, et veebruaris tegin selle tilgakuuri ja täna ma olen nüüd, ma kõigun kuskil 77 poole peal niimoodi. Ehk et nüüd 2014. aastast, noh, ütleme niimoodi, et nüüd ma kõigun lõpuks ometi selles kaalus, kus ma nagu tunnengi ennast hästi. Et tegelikult see on nagu väga toimiv, see on väga lihtne ja mis ma veel avastasin oli see, et mitte ei pea rapsima selleks, et nüüd hakata kohutavalt kaalu langetama, et higistada, pisarad, valu, veri, kõik väljas. Et lihtsam on tegelikult hoopis niimoodi, et võtad kaalu maha nende tilkadega hops ja siis hakkad juba oluliselt kergemini, hakkad trenni tegema, jõuad rohkem lõuga tõmmata, jõuad kiiremini joosta, et tegelikult ei peagi nagu hullult trenni rühkima teha, et sa juba kohe oled nii võimas ja see on nagu nii nauditav. Et minu mõte jah on ikkagi see, et see tervise osa on minu jaoks nagu tähtsam selle kaalulangetuse juures kui nüüd nagu väljanägemise osa. Et noh, kuidas kellele on ju, kes tahab ilus, kes tahab terve, kes tahab mis iganes olla. Et kui me nüüd vaatame mingi vanurite tabletiriiuleid, me vaatame, mis tervise kvaliteet neil on. Et enamus haigusi tuleb südame veresoonkonna haigustest, mis on ülekaalu põhjustatud. Siis ongi minu arust on see, et ega kohustust ei ole kellegil nagu väljaartud ise enda ja oma laste ees võib-olla pikendada enda elu ja elu kvaliteeti. Et kes ei anna endale võimalust, see võtab endalt võimaluse ära ja minu arust hetkel on see parim võimalus, sest et seda on võimalik lausa tasuta saada, teil on alati tugi olemas, teil on nõuanded olemas. Et minu jaoks on nagu täiesti mõistuse vastane, kui keegi on kaua mõelnud, tal on nüüd skepsis, on ju, et tasuta info on alati võimalik nagu ära seedida, seda ei pea tarbima, seda ei pea kasutama. Aga kui sa oled teadmatusest endale seisukoha, et ei, ma ikkagi vist see kord ka ei saa hakkama. Noh, tegelikult sa ei tea, et see on nii lihtne, et absoluutselt, noh, tugitoli sportlane meesterahvas saab ka sellega hakkama. Et iga tahes on see selline väge värki, minu poolt rohkem ei olegi. Et kui on huvi kellegil, siis ma võin tegelikult ka numbrid öelda. Ja. Ma kraapisin nad välja, aga ma ei hakka ütlema, kui, või ütlen või? Ütle ikka. Okei, ma kraapisin need välja, et 2014 86 kilo juures testosteroon oli 9,2 ja normaalsus on tegelikult 11,4 ja 27,9. Ehk siis mul oli alla igasugust arvestust ja testosteroon on see, mis mehes teeb mehe, on ju. Niimoodi. Ja siis triglütseriidid on mingi muu tähtis asi, millest ma ei tea, mis asjad nad on, aga kui mulle meestekliiniku peaarst ütleb, et nad on tähtsad, siis ma tegelikult usun teda. Et nendega oli niimoodi, et need olid mul liiga kõrged. Seal ongi nad on oma vahel nagu seotud. Ja triglütseriidid olid mul 2,84 ja normaalne vahemik on 0,45 kuni 2,60. Ehk siis mul oli nagu see ka täiesti lõhki. Ja nüüd, kui hiljem oli kaal 80 peale viidud, siis testosteroon oli 19,74 versus ennem oli 9,2. Ja triglütseriidid olid nüüd 1,03. Ehk et ma räägin, et see ei ole, et äkki ta toimib, äkki ma ise usun, äkki ma ei tea, leiutan või lihtsalt tahan uskuda. Kui Tartu Ülikooli labor ei suuda, Tartu Ülikooli kliinikumi labor annab mingid, ma ei tea, imeliku teavad, siis ma ei tea, mis veel õiget teavad täna. Just, väga õige. Et, väga äge, et sa jagasid julge mees, sest et seda ongi vaja näidata ja sellest on vaja rääkida, sest et sellised teemad on Eesti meeste keskel ainult suureneva trendiga, sellest lihtsalt nii avalikult ei räägita, aga tegelikult mure igal, ma ei tea, mitmendal juba täna, nii et tänud, et sa seda nii avalikult jagasid. Et võta ajaks. Väidata. Aga super, ma panen enda video siia tagasi.
Ja kohe, kus ma olen, näidke siia videosse, oleks hea näha õiget nägu, kes parasjagu räägib. Et kuna aega päev meil on tegelikult siin liinimega Tiiu, aga Tiiu on väga palju ja lahedasti jaganud oma tulemusi ka päikepõues gruppis, kui sa seal oled, siis kindlasti vaata neid, sest et Tiiu on keegi, kes on meil tohutult palju inimesi aidanud samamoodi headale tulemustale, et Nils oli praegu lihtsalt üks näide, et Tiiul on neid siin terve rivi, kes on kaalus uhkelt maha võtnud ja kõik neid tulemusi, ta näete päikepõues gruppis.